Dass et en komplexe Beruff ass. Firwat komplex? Well e verschidde Kompetenze muss ënnert een Hutt kréien. Et ass e Beruff, deen och en héicht perséinlecht Engagement verlaangt. Firwat dat? Jo, well ech mat ganz ville Mënschen ze dinn hunn all Dag. An do sinn ech ëmmer gefrot als Mënsch mat mengen, als eegene Mënsch mat mengen eegene Wäerter, mat menger Haltung. Ech muss wëssen, firwat ech eppes esou soen, wéi ech et soen. Dass ech de Jonke wëll mat eppes mat op de Wee ginn a se am Fong encouragéieren, fir hiert Liewe selwer an d'Hand ze huelen a fir selbstbestëmmt Decisioune kënnen ze treffen an hirem Liewen, well ech dat immens wichteg fannen, Initiativ kënnen ze ergräifen. Virun e puer Wochen hate mer Elteregespréich an ech hat eng Mamm do, wou ech selwer schonn an der Schoul hat. Dat heescht, ech hunn elo déi zweet Generatioun dann do. An du huet déi mer gesot, si wier, si kéint sech nach immens gutt un alles erënneren, wat mer gemat hätten. An déi zwee Joer, déi se bei mir verbruet hätt, déi wiere wierklech déif an hirem Häerz dran. Et ass wichteg, dass ee flexibel bleift an dass ee sech relativ schnell un nei Situatioune kann upassen. An wéi se esou schéin op Franséisch soen, Être enseignant, c'est plus qu'enseigner.